Sanamızda sarılmaytın. Oy, mingenimiz jılğı, jegenimiz koy bolsın. Toy quanış kutlu bolsın. Alatawdın kıratı kalınlı bolıp öserme, aşşa bulttın armanı aynalı burun öserge. Jigeristin jaqsatı şıkkan emes dosım au, aşşa bulttın armanı aspandır osuklau. Jiyeginde kalın qar, jiyeginde kalın bau, janartawdın armanı jeke dala jalındau. Aqındardın armanı jürek sözün jetkizu, asabanın armanı osu toyda abroymen ötküzür kumette aynı. Olay bolsa, abroymenizdi bastayık. Toy kutlu bolsun. Ala kayın sätinde sasıp kalma, koskaşıttı kürmetten kostalla, atalar tırda aynalıp ak batasın, əjejeler uçuşaşımın tasıp bolğa. Tölübekti ıldarınız ilenip iyi bolıp jatsa, Kudaya odan asıqan bağıt barma. Keremetti nargülde kızımız var, şukaladay şuağın şaşıp barğa. Olay bolsa, kürmetten kol sağayık, bugünge keremetti aşıklarına kol soğuk başamette koyan. Rahmet, şimdi kürmetti kandırmamız alar, osunda jeyin toydu kündetile, toy berge Muhammed'tin ümbetine, bugün mine özleriniz bin joluk biz karan Kudaydın karanızlar şu kudretine. Nargüldün kelibetine karap tursak, kız Jibekten almaydı kelibeti de. Ötürük aytıp otur oğlum demiş, hiç kim şapala kurmaydı o. Tölebektin üylenin zaŋdılıkta arada konbaydı ma gülbetine, olay bolsa kürmetpen kol sağayık bugünge keremette aşıktardın kürmetine ardakta ayındar. Oh, malakası. Tölebektin jüreği kalay soğat. Nargüldün jüreği. Төлебектің жүрегі. Рахмет. Төлебек жүрегінде шум бар екен кәдімгі. Енді ардақты ағайындар сұқсындар құйылса, құйылғаның өздеріңізге бұйырса, бүгінгі тойымыздың басын тамаша әнмен ашқан жөн көріп тұрмыз. Олай болса, рұқсат болса, құлақтан кіріп бойдалар әсем әнмен тәтті күй, көңілге түрді ой салар, әнді сүйсең, менше сүй дейді қазақтың құлағына абай. Онда ше, сіздердің құрметтеріңізге тамаша ән қабыл алыңыздар. Құлақтарыңыз әсем әнде, ауыздарыңыз дәмде болсын. Sizlerin hürmetinizge. Men seni Mekkege aparamın äke. Biyekke samğaydı baptağanın şınarımsın äke. Maestra! Aha! Tilsiz bir, iki. Rahmet. Rahmet. Akinşi. Şapala kura git bakayım taktırım. Oo! Ay, al hürmetli xanlar mınsalar, bugünkü toyning iyesi, kiyesi, meni sana, barsa qalıqtın bazara, barsa qalıqtın nazara, jigittin töresi, 19-cı qasırdın jigit sultana, 20-шы ғасырдың ең үздік балуаны, 20-шы ғасыр ең үздік певец. Ортаға шақырай, Далыбай әкеміз келе жатыр. Қол соқ қошымыз. Әкем бір күреске қатысатын екен. Келіңіз, туғанышыңыз құтты болсын. Өте тамаша. О, енді көрейік қазір. Ал, қабыл алып қарсы алыңыздар. Қыз Жібектің сынығы, Тоғжанның мұрымы, 20-шы ғасырдың ең үздік сұлуы. Мисс Қазақстан 2013, Мисс Қазақстан 2014 Америка, Мисс Қазақстан, Мисс Қазақстан емес, Мисс Америка 2016. Қабыл алып қарсы алайық. Günler anamız! Ay ay иду такая вся Dolce Gabbana Я иду такая вся На сердце рано слезы душат, душат Я в плену обмана, но иду такая вся Әке келіңіз! Мәссаған! Міне, құрметті ағайындар, құрметті ханымдар мен мырзалар, Алла қаласа, екі жастың ата-анасы. Бүгін мінекей осындай кереметте қыз тәрбие тәлім берген ата-анамыз аман болсын. Мен айтқым келеді, өмір толы сынаққа, кетсеңде қашып жыраққа, жауапсыз күндер кінәлі жауапсыз қалған сұраққа. Адам болам десеңіз, ата-анаңыз жылатпа. Ізгіл кетсең құрмет деп апарар сені жұмаққа. Азамат болам десеңіз,
Bir sözge gana tırakta, minsiz adam bolmaydı, künşildi görseng min artpa. Aybarım asın deseniz, bayrağın eldin kulatpa deydi. Olay bolsa, toy elerin kürmetine bir kol soğuk kürmet bedirip bayağı. Мы на баре с пацанами, кому либо наливаем, или толпа горит нам. Поднимаем руки, суки. Ай-ай-ай, болды, болды, мэм. Ана салмақпен кеп отырсаңыз, Құдай сақтасын. Берді дұрыс, апа, молодец, шапана. Бір сұлуға арнадым, бір сұлу өлең. Кейіпкер әкім шынымен. Құдағи, сізде, апа. Кім айтты? Апа, сізді, рахмет. Сіз тойдан шықпайтын сияқтысыз ғой. Ал, кеттік, келесі сұрақ. Әлемдегі ең бақытты құс. Аққу, кім айтты? Өзің аққу. Папугай дейді, кім айтты? Дұрыс емес. Бүркіт дейді, кім анау бүркіт деп отыр? Жоқ. Сұңқар, жоқ. Қандай? Әтеш, молодец, дұрыс. Рахмет. Не үшін әтеш? Тауықтар көп. Тауықтар көп. Зато енеш жоқ. Қосып қашемесек қояйық. Ереке, молодец. Сесе апат. Ал, кеттік. Әлемдегі ең үлкен қазан. Тай қазан. Жоқ. Дұрыс емес. Қол көтеріп жауап берейік. Ас қазан. Мына жақ айтты. Молодец. Тәте, келіңізші. Келіңіз, келіңіз. Оп! Жүрейін! Рахмет, рахмет. Мә, тәте, көйлекті өлтіріпсіз ваше. Молодец. Ал, кеттік. Келесі сұрақ. Қазан. Ішіне қанда жат сыймайды. Қақпа сыймайды, молодец. Бір шабаға қақпа. Аха. Біле, білімді болсын. Келе ғой. Ой, әрекет. Қазанның орысшасы. Кастрол, кім айтты? Дұрыс емес. Қазан дей жоқ. Қазанның орысшасы. Логикалық сұрақ. Қазанның орысшасы. Октябрь, дұрыс, мәссе. Мәссе. Енді біреуін тапсаңыз, пакет берем, сау боласыз. О, Азеке, кел. Жынды болады, Азеке, серьезно айтам, жынды. Америкадан келген. Емси Салевектің туған інісі. Қарсы алайық, Емси Азамат. Жырайлы жүмбеттер, жатандарымын шайқастырым, шүкірте шешін сұлаттан керекте. Жұмпалшын, шолғын, шарпын, жалбағын, шешкім сұрып үшін байсын. Шайындаған чимошқан шайыл қайды, чимошқанмен шақылатқанды. Шаршап, шүмбеттер жуан, шаршы бұлна жодина. Шаршан, жатпан жағап, шүмешкен шағар. Шерген шаңқылымен шайындып, кәнектен шаңқылан шоғылатып, шығарны шығар ағалды. Қай сақтасын. Жастар бейіктерге ұмтылсын, ала қаласа, тоғыз ай тоғызғынан кейін маңдай торсықтай ұлтылсын деп қолсап қошеметтік қояйық. Той құтты болсын. Сөз менің. Бірақ та қай күн екенін айта алмаймын. Бірақ сол тойда ешкімді де бір білетпей қартаймаймын. Онда ортаға тастар ұран сондай қарттарында кетпейді ау бір ән салмай. Кемпірлерге қыз күнін сағындыртам, 25-сін кезінде сабылдыртам. Мен өзінде ән саламын түн ауғанша, менің жаным бұл күнге құмарғанша, қыз қуан деген жігіттерге ат беремін, мен осылайша бар жиған тергенімді бір тамаша той қылып өткіремін деген екен. Бүгінгі тойды елуді ел қып бөлісіп отырайық құрметті ағайындар. Баяғыда мектепке барғанның атасынан немересі тапақ айтып жатыр дейді. Атасының немересі, мектебің мынау қыласың, осынша 10 жыл тұрасың, партаның бетін сысасың, ұлдардың мұзын бұрынын бұзасың, итте болып кіресің, биттей болып шығасың, бұқой болып кіресің, сұқой болып шығасың деп. Бұны кім үйреттесе, атам үйреттеп айтатын көрінеді, атасын жинасқа шақырып, әбден сөгіп-сөгіп, атасы үйіне кеп немересін айтады дейді, айналай немерем, бүйте берсе күнде жинасқа бара беретін жайым жоқ. Сен сабақты 5-мен оқы, сенің қажы бесіңе пенсиямнан 100 теңге беріп отырайын деп келсе. Сөйтіп, ай өтет, апта өтет, бір сабақтың 2-5 пенсия кетіп жатыр, жылдың соңында атасы немересіне кеп тұр дейді, айналай немерем, оқысаң өзің үшін оқисың. Әйтпесе пенсиям өзіме жетпей жатыр. Хатя болмаса 100 теңгеден 50 теңге түсші десе, ана немересі айтады дейді, ата, менде ақымақ емеспін ғой, мұғалімдермен 50-50 бөлісіп жүрген деп айтатын көрінеді. Мен сіздер жақсы көрем, неге дейсіздер ғой? Себебі сіздер менің барымсыздар, сіздер менің арымсыздар, сіздер менің қанымсыздар, сіздер менің шыны керек жеп отқан нанымсыздар, құрметті ағайындар. Сол үшін жақсы көрем. Той құтты болсын.